Hello friends, today we will learn table of 13. So let's start. 13 1 ja 13, 13 2 ja 26, 13 3 ja 39, 13 4 ja 52, 13 5 ja 65, 13 6 ja 78, 13 7 ja 91, 13 8 ja 104, 13 9 ja 117, 13 10 ja 130. Let's learn once again. 13 1 ja 13, 13 2 ja 26, 13 3 ja 39, 13 4 ja 52, 13 5 ja 65, 13 6 ja 78, 13 7 ja 91, 13 8 ja 104, 13 9 ja 117, 13 10 ja 130. Bye bye friends, see you in next video.